44, направляющий выступает Ганиев Муса. Также представляет Республику Ингушетия.